Kɛ yɛ luäk kɛ yio̱w ti ki̱n di jiɛn da̱ŋ rɛw. Mi ŋuɔ̱t ɛ bä ɛ wä kɔn wä nhiam bä banɛ kɛ nyɔk mi la̱t kɔn. Kɔn thi̱n kɛ dɔ̱ŋ bikɛ puɔr ram mi ŋuan dɔ̱ŋ bi kɛn ŋa̱l lɛ. Kɛ mi di kɛn lar mi ŋa̱l ni unity mɛ bɛ ŋuɔ̱t kä kɔn. Kɛn lɛ nɔŋ bä min ci däman ni Gambɛl lar. Ci Baibol a lar mi i̱ biaŋ a thi̱i̱k i̱ ba wä lep yɛ. Mi tëëk mi cuuc i̱ ba rɛc mi. Kɛ ciɛ mi kul wä duëël kɛ i̱ dun kul wä ya cuɔ̱ŋ thok duëël i̱ bi gua̱n duëël i̱ bɛ lip. Diɛ di bak cuŋ. Go̱o̱r ɣöö bi raan thi̱i̱k dɔ̱ŋ bä. Mi kɛ ŋäc kɔn piny di̱t. La puɔr ram ŋuan la kɛn ti thi̱n. Mi a ciöt ran dɔ̱ny mi la wi̱i̱ a jɛ yio̱o̱k bɛ ciöt ran dɔ̱ny ɣöö biɛ ŋa̱c ci cɛ jek bɛ. Mi tëëk mi ci ran ŋɔ̱ŋ bä thɔŋ mi ran a lar duɔ̱ɔ̱rä. Mi a cuuc ɛn ɛ dee yɛn a luäk ɛ jɛ. Ci duer. Ma nan ci däman nan lar tëëk ti ŋuan dee ti cuuc nɛy bä. A la jɔɔc bä mi ran a jek bä tëëk mi ci leny bä. Bɛ cɛɛt ni na bä duɔ̱ɔ̱r mi a gua̱a̱ ku wä mi däŋɛ. Cɛ ɣɔn kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ, cɛ ɣɔn kɛ duɔ̱ɔ̱mɛ duŋ dee lɛ jek. Tha̱a̱ŋ na tekɛ diploma ni dɔ̱ŋ kɛ raa lat jek. Tha̱a̱ŋ na tekɛ degree ni dɔ̱ŋ kɛ raa lat jek. Kɛ ram mi thil ni jɛ duɔ̱ɔ̱r dee wä bɛ lat bä bɛ lɛ ɣɔn bä. Ti ti bä te opportunity ni ŋuan la kɛn tëk. Ti ci ram bɛ ni tɔt ni jek bä bɛ ya ŋuan ram ni. Kɛ duɔ̱ɔ̱r ti duɔ̱ɔ̱r cɛ ku bɛ ni kɛ ikɔn ŋuan. Kɛ ba i̱ bi jiök ŋak duɔ̱ɔ̱r i̱ ja̱ŋ. Kɔn ram mi ŋuan mi. Bi kɔn rɛ palä kɛ wä. Lɔ bi kɔn tin cuc kɔn ba dee kɔn bi ciɛɛr kɛ. Ɛ jiɛn tekɛ ɛn ɛmɛ bä mi tëëk thom mi ci lɛ kec ram kɛ luäŋ ba wee. Ci thomdan i̱ waŋ i̱ canɛ kɔk. Lɔ bi kɔn lɛ mat tini. Lɔ lat kɛl kɛ lät ɛn lak bä dee na lɛt kɛ. Dee riɛl ŋɔ bä dee nyɔk nyal. Jɔ baŋ min ci jek lɔ ci la itɛl.